May hapon mga idol. So naaday ko diri sa among baol kay nagpa-signal ko. Kay hinay kay signal dito sa amo nagkamang. Inani mangundi diri basta kanang naay kanang low pressure or naay bagyo ba. Kay maapektuhan po dag signal. Mo nga kanang hinay jud nya labi na magsighangin. Patinginaya sa signal. Mga diri jud mangita jud og pamaagi nga makasignal ko aron ko makapost og mga videos. Baol man din hina na mga kamaisan ba na nang tubo na. So naa jud ko diri nagpa-signal kay naman po'y signal dinhi. Hapit na mungit-ngit. Mauli na pud ko karon taod-taod sa balay kay hapon naman. So kumusta inyong kahaponon diha mga idol? Naidaghang ko andari mga kamunggay. O walay sudan magutan og kamunggay lawoy sagulan og ganas, alugbati, kabasa, wagong sa panadihang mga tanom, mga talong, tangkong, di ba? Basta magkugi lang jud tag pananom, naa jud tay masudan. Unya presko pa jud kay ikaw kay fresh from the farm man nya organic kay ikaw may nagtanom. Lahi ra ato mga paninda gani nga grabe tog spray oy kay aron lang mo tambok jud daghang bunga kana ikay mo tanom makasure jud ka nga organic, di ba? So diri sa bukid kung kugihan lang jud ka mananom makalibre jud kag sudan basta magugi lang jud ka. Ang nakabintaha po diri sa bukid magpuyo mga idol kay pwede ra jud ka makapanguan sa makapangitag maayuhon diri sa kilid-kilid. Lahi ra sa syudad kung adto ka mo puyo sa syudad pinalit jud tanan. Pero kung diri ka sa bukid makapangita kag pamaagi. Kung wa kay bugas pwede ra jud kayo ka manguha og balanghoy, kamuti, saging. Unya kung wa po kay sudan pwede ra jud po ka mag-utan manguha kag kamunggay kay daghan mang tanom. Kamunggay, mga alugbati, mga unsa pa na diha. Pero sa syudad hinuon naa may daghang utan pud nga baligya pero baligya lagi magpalit pug ka. Magasto pud ka og kwarta. Lahi ra jud diri sa bukid kay makasave jud ka kwarta. Makasave jud ka. Kay labi na sa syudad mag gasol-gasol nana diri sa bukid kuan man kahoy pwede ra na makasave jud diri sa bukid. Yan na diri mingkoy mingkoy milongkoy muna dinhi nya lami pod puy-an ang bukid kay peaceful kay diri ay way saba presko pa jud ang hangin. Muna nakanindot diri sa bukid puy-an mga idol. Diba? Pamuyo na magbukid. Kung gusto mo og peaceful og hapsay nga pamuyo way saba ari na mo sa bukid pamuyo. Okay, so maora to og daghang salamat sa pagtan-aw og maayong hapon kanatong tanan. Bye bye.